Foni ndaizima. Usamuka sizopasa busy bani. Magayi wazinthu angoponya chani kachaja ndachili kuti ka. Ndi alinda nimene nkhule naye. Bwere. Magayi wangu siya zinthu balala chani. Kusaona kumaliza zipita amene ndimayandika mkazi kachi. Muimbire namumvera ali kuti mwana amene. Tana kana kayamikira tana kate. Mwana wabwino. Tayankha foni sana zime iwe nawe. Hello? Eh, baby. Yes, babe. Bobo, Bobo. muli kuti kotini? Ndikupita tu mulimbe apapa. Ndifuna ndikagule mapadi. Ah. Bwanji zanu zija? Edu. Ah, nde mese ndinagwiza nomubwera. Eh, andibwera tu ndikanguchoka kulimbe ndibwera umeneko. Ah, okay, ndati okay. Ndo mundipeza magayiz akumaliza sakupita, mundipeza. Okay, ndikupeza. Bye baby. Bye. Ndiyala kwasola apa. Kazi so kuwanga ma MPs. Wanga ma MPs nda ngende na mwa ijaso apo ndisingagwire so. Wena iso. Utira kanda chabe man. Wazosana kambe zimenezi nda. Ngino tomweraso zinthu zina ndi zina so mkaziso. Ah, linda sabwere pamene. Azata ndilizacheza chani ndi. Ndikuchoka apo basa. Anga foni so. Hello? Hey baby. Yes, babe. Ah, ndewadi ubwera nthaza? Sindikachedwa tu ndikangugula mapadi kena kumeneko. Okay. Ah, ndoti ah, okay, ndifana ndichokepo ndipite machinjiri. Ndika ndikamuone cousin wanga wina wake. Nde ndikukuza ndikamabwere ne. Okay, chabwino. Eh. Chabwino. Okay baby, ndiyankhulana. Okay, po. Ndidizacheza chani ndi. Tiziti kutani ndi akabwere. Ah, bwera zake amene. Kachina linda. Hey, rafiki. Ah, matawa. Zabwino. Chabla. Eh, zabwino we. Wewe lolo. Nyaro hadi. Tuteka koma. Ya, zikutheka machena. Ah, man thanks. Basi umuziwa ndifana ngufika pena pake. Okay. Ndikunja kwa jamaa change ari kukhoza kuti ntha chonchi. Eh, ndizikhaso bwino Oh, nabwera zino- mission, zikhaso bwino nabwera mission ija. Iliso mene. Wazo unakuza kuti tobwera kuno kondi venue. Eh, za venues. Eh, ndizonda bwerera. Ai, mukutentha wa. Koma simuna ndihali bwanyi mwe kuti amani. Ndikupeza nthani yake mama wenje. Sina kene. Noka mwabwera mundikhwedeza. Kumana kazinga ophi misa mukuchoka poso, misa Ah. tungo sinthana masimu kuti pasa khizi. Kozi kumano kuoneka malo mabona. Pali chisawa magaya kukonza chani, umoza tende umachita renovate sinangalo. Nangolamo kumene. Nde pali magayizi wonso ndisizingatheke mani. Koma tena akati khotino izi zitamaliza. Ndizapopo. Inu sindikakuwa sindikakuike ni Yeah, yeah, muziwa. Sina kamwana kwazo zinabwera naye tali panjapo. Ii, wabwera kali mfana. Eh. Ii. Nakatanga pemphe venue mwana kulibe amwe. Alajabuso ayo wande. Simukwena. Eh, mwalero mwena mwena mutiganizira. Yeah, mwalero usatheke kani. Okay, nende usuntha zifana fike. Mwanzo sitingaje siti sitingaje Yeah. Ah. Apande muyo. Yeah, kona magaya kunza ona ningeni naye. Yeah, kumana kama tingomulowa isafana ina ngata, nangazika ziti ngasunthawi. Mwana musadandaule kulephereka kwa zinthu. Sitingaoneke 30 minutes, ife sitimachedwa. Amene lero alephereka koma. Lero mundimveneyo. Lero mutumira mtima muzo. Yeah, lero zalephereka ndi zambiri. Suti ndo ndoyamba. Mukuvomereza kapena nonso munaijairira kale. Sina ngazokumweye mwana. Sasa kwambiri, sasa kwambiri ndikuzani. Mukulakwisa. Mwana ndikuzani ali pageripo. Ndeza muzo kuti chani ta. Mumwa madzi. Maserious. Okay, singatheke man. Ndalola malopo man. Ono kana makukonzedwe panani mwene ndikutulukaso munakhale mwandiuza zabwino bwino ndi zimene zomveka. Koma sindingakukomerereni. Ndalira kwambiri bro. Ayi, unakonzekera kwambiri. Ayi, ndiziletsera manja. Kwasi. Okay, ndikuzani zinthu zoona. Afiksi tingachedwe ine. Ah, iso. Tikumbolosa fana ndisura muona. Ndisingakukhomereni lino. Tidagwirizana of course kuti muzindipeza. Koma ano apa ndakuza ndikusunda. Ndile panga mwana. Apa ndi mission mbola. Zizo kuti zimuzo kuti chani fana. Ah, mwene zambiri zalephereka lero inu soyamba. Mwana muyankhula naye basi amene. Ah. Magaya Aja, wakati wa. izizi zatheka popo. Ndikuti no ndikugwedezana. Eh, aja be amwe. Mami. Eri, Ah, eh. Inu amene. umaso watu Aya, nkhani imene ndiyaboza. bwanji. Inu ndayo muzisowesa. Ah, foni yako ndimayimba isagwire zitani ndinangoti Foni Kuti- ine? eh ndikamumamve kasuka mbiri kuti kuyenda ndi mwana wina wake kaya kundi Grace kaya ndi Martha kaya ndi chani ti anatosalongosoka ngati mete Samangomvera za anthu. Zaboza ngati zimenezo. sindimakukwanira. Aya, sizingatheka. Komanso mutakhala ulenuyo mwasowa. Ndi mpaka na pakhalenso option yanga mwana kena kayo. Ayi, ana achani. Ayi. So Ukuoneka nice. wangondisowa, wangondisowa. Kosikazi wena. Wangondisowa iwe. Ndimukuti ta. Nkhani ya galimoto ichi. Galimoto ija kunyamuka inanyamuka, inafika pa boda, komano ndi zimene ndimamvazo naona kuti uyu satibetsera ndalama, sakulongosoka, ndi ndigule galimoto ino dzikakweza ana amaskini mtawuni. Ndoti nditakhoti galimoto igula inuyo ndakumana ndi munthu oti ndikuziwana naye basi. Odziwana naye tu, osati ngati mmene Sikani. ndimamvera mbiri. Sindingamtenge. Iweyo ungolongosoka, ungolongosoka, uyena kukhala iweyo basi. Aya, osamvera koma za anthu. Oh, wabwino bwino. Osamaopa. Undipatse shuliti kuti ndizilimba mtima kuti sikhala ngati iweyo ukusamala ana aujeni mtawuni. Ana achani. Undipatse kaya shuliti ndizilimba mtima, koma galimoto ndiye inanyamuka, ndi galimotoyo ndinayigula kuti zafikira mdzina lako, koma iweyo ndikuyenera kuti uwona kuti unditani. Ya, zimene mukumvazo ndi zabwino. Zimene umatha iweyo, kuziwa zimene Ayi, umatha. imene sinkhani. Koma pano pano munafoka. Kale kale mukuti kumana. Makhabu andifunsa kale kuti ndidya. Ndifuna ndidya. Iwe wallet imene imayenda ndi ine tusiya masewera. Ndidya chani. Ayona. Oh, ayi. Ndosamadandaule zotudya chani. Ya, zabwino. Sungakwanitse kudyaso ndipo. Munene. Iwe munthu kudya ku baki ndikuvutikiranji. Baby. Yes, my Ah, dear. Yetu. Wasinangano anthu amazika akujambula kusakuziwa. Ayi, ndiyesetsa. Akujambula uli muchokwera umalimba mtima. Ahead so Bwana. Sure. Baba sharp. Yeah. Madekha bana. Ah, basi paize. Okay. Sure. Kwanza mukuzowana. Ah. Kodi kuchiwa noma sima zive kandi malemba kuti tunaziwana. Yeah, basi tuziwana. Aidi mashindoni bwadeka vanhu vakuyakhani mami. Mami yake ni. Ayi, nanga sife ndama business. Oh. Ndama business. Tatengerera drink ili mkati. Atenga ni drink msakanga makayikira. Mami ndikubwera. Changu Okay. mani machita changu. Aha. Basi zikutheka. Ah, pang'ono pang'ono zikutheka kaino. Bobo. Sure. Menya kena kake kafewetsi kukhosi. Basi timangochita pang'ono paka basi. Osati za serious. Pang'ono, eh. Osati za serious. Okay. Yetu. Ma business akuyenda bwana. Kupusha pang'ono pang'ono. Very good. Yetu. Ndepacha dzina ndi ndani? Okay. Kumudzi kuno kweti kudera kunoko aliyense amalichita kuti ahedi ahedi kuti nene dzina linalo ndi kudziwa. Ah, okay. Ahedi. Zabwino bwino. Basi. Ah, okay. Nice to meet you, Ahedi. Good one. Komano ndiyafuna ndifunse akaka akanyamana kande mmachaza nako zichani? Uyuyu? Eh. Ah, okay. Ndimakonda kuntuma ti mabusiness tina ndikamapanga basi akapange deliver pena akaone ngati zinthu ali za macheki asayinidwa, basi just like that. Oh. Ninkono ndikaenda naye chonchi ine ndimatha kumamwa ndoti iye adzimwa madzi. De how come masiku asiwa sitimakumana poti inenso ndikanyamata kanga kameneka? Ah, mwina ine ndakhalitsa ndisakubwera kunoko, ndakhala nthawi yayitali, ndiye nthawi zambiri so sindikundokhala mdziko mwathu muno, ndiye chifukwa chake mwina sitikukumana. Okay, komano osamakonda leti tianati kanyamata kamene kanyamata ino ndofunika anthu akuluakulu ngati ifeyo mabig abibiso. Awawa it's like kuti anyamata vazongopanga abuse kapena overuse kapena misuse, komano bwinobwino kufunika big man ngati ne. Oti muzipumira. Yeah. Akaza ya anyamata wataeni amene angapanga chani, amene angapanga chani. Ayi, one start. Nyamata, eh? Ndikungonena. Ndikamwana. No. Ndi kamene koto. Yeah, ine sindikuti ndi wamkulu, koma ndikungonena kuti Osazipanga abuse yayi. kuti nanga Kumayenda ndi munthu wankulu. ayi, BP yakwera, eyo ndidikire ndiyambe ndapuma chanchani. Mbuzi mabizi amene wanga nayo, okay, because it's like kuti ine yeyo ngati amakhala ndalama eti ndichifukwa cha ineyo. Okay. Ine amene mampasi ndikantumatuma zake moyendamo basi. Ndoti mantumaso kwa azimayi? Yeah, sitikamba za kwa azimayi, tunena ma business, business si Madamu azimayi. ni Ayi. madamu ni madamu. Eh, so ineyo basi tidziyankhulana. Okay, tiziyankhulana. Nangoona nangoona mapatali patali chanchani. Komano we should, let's plan big, something big. Ah, okay. Mm. Titi chanyamati tiyazitayani kaya limene tingapanga chani kupoto kangakweche kamene kacha. Simungonena. Eh? Nanga ndi zimene ndikunenazo kuti akuluakulu ena zokuvutaniso. Yeah, tsopano tu age is Uyimbire uyimbire age is just a foni number. eh, ndiyambe nda mudikire kaye, eh, ndimwe kaye chanchani, eh, ndina Ine ndiyasapo. ena sa. Ine ndiyasapo. Ndikaba zayo ine kuba no ba. Oh, no, it's okay. I'm just joking. I'm just joking. Don't worry. So, abapo what we should do naka mwana uja sanabwere. Koza moti kaira kanamba. Kuti tidziyankhulana tidzili mkana. Si apa patango kumana mwamwayi. Okay. Koma ndiye ndiyimba tu kanjele. Undifusa. Nakhazikika. Eh, nomaso muzanga naye mukulu amene. Okay. Eh, Aha. Chabwino. pamene tizipita. Ah, okay. All right, Papa. Hayi, matipeza tifa tizinyamuka ti. Okay. Eh, Apo. Undipeza kusite. Eh, abu nomwene tiyankhulana. Tiyankhulana. Ah, usadandaula. Timapanga supply tizitheka. Eti? Ah, usadandaula. Asiwe. Ntchito tigwira. Osaopa. All right. Okay. Get my drink as well. Okay, see you. See you. All right. Ndabweresatu. Koma ndati nthochi yokha, sono zinazi? Ayi, zinazi ndi zanga atu, nthochi zindizanu. Nanga si ndachita kuona kuti pakhomo pano ndi anthu simukonda kuphika, ndikuthopezeka kuti wafa ndi njala mpaka timetable. Eh, Nde ine ayi, ayi, ineyo ndi nditha kupezeka kuti kunoko ndawonda, nde ine ndimafuna ndipemphe kuti mwina muzindilolako ndiziphikako. Nanga sinu mumapezeka kuti pena mwina mungomati kukagona, nde ndimaona kuti iya, iyi nditha kuwonda. Mnthu amaphika. Apa pa ineyo ndasangalala kuti mwandiloleza kuti nditha kumaphika. Iweyo makanika kupanga zinthu zofoti umafuna kupempheka permission. Ayi, ayi, imaena kuti ndipemphe. Nanga si pakhomo pano ndachita kubwera kumene etu. Koma zisezomaliza. Ya, pang'ono pang'ono ndizitha tizipezi zokhazi. Njala za dinda kucheza. Basi tu ndantiyanga watu. Apopo tanthu zoti ziwiri. Zoka zoka. Tanigwe mashawa. Namigalile. Kaya. Hayi, zinakwana kuti zizizo omucha eyetu. Koma bajatu afunika dzova sinade. Azivala jezi yomweyo. Noayika nanga zimene zimene asiya ayamba kusapoti kayamba. Tsono nyumba muno ndi timu yanji? Manchester United. Eh. Usankhulitsa pa kuti zotobwera kumwe chokera. Tonse awiri. Inonso kuteko munangovomera. Usayankhulitse. Iya, ndikuyenera kuti ndifunse kuti ndizo munangovomera kuti basi muzisapota timu imene chinakusangalasani ndi chani? Ahead amene. Head of the family. Okay. Basi ndifuna ndijoke, ndifuna ndisambe ndijoke. Ndamutenga. Eh? Ndamutenga. Uyu? Eh. Eh. Hayi. Ngiro. Akamanda ina Albert basi. Ne, ndintenga kachizina ina Albert. Yeah, mwina mukafuna kuti uje security chani. Security ndi uyu. Ah ah. Kunene Mupira uli kumene. Kunene pano Wabwere kuti nthawi yabwino. Eh? Kukangoyamba mdima usabwereso. Ukangoona kuti mdima wayamba kumene utapiteko usabwereso kuno. Apo. Ndoyerekeza usabwere diwona. Tofolongo malire. Amene yuswe. Yeah, asiyeni kodi ndamunani. Koma jezi isu timubvaleso. Apapeza kuti mwatithamangisisa tonse. Ayi, kodi timu nditha kusintha kumavala izizi ngamatuluka panja nanga sipakoma pano sipanga. Ahe. Mm. Malamulo. Ndikuyenera kuti ndivomereze kuti ndine mlendo, ndizipanga zapakhomo pano, koma zophika zija mwati mavomerera. Nindo mthokaphika. Chabwino, apapa ndi basi ineyo ndikaphike, inuyo zidyani nthochizo. Iziso nditho kuti. Ya, mtengani basi, apa sindikupanga zophika. Akankhaba. Eh. Mamini yakuzi kuzi ndithu. Anaena. Mimi wandi mama. Hello. Hello. Hi. Hi, hi. How are you? I'm good. How are you? I'm okay. Nice. Mwasowa. Kumeneko? Eh, zikuyenda kaini kumeneko. Ah, zikuyenda kungokusowani. Hey, tasowana. Ungapita ufield kuti iwalatu. Lala wawa ndati mabhizi. Eh, zimene naganiza kuti awatu ni mabhizi. Yebo. Koma timauganizirani. Hey, ndatha kuonanso, at least you have called. Kaya mwali bwanji? Ah, ali bwino. Busy kuyenda? Eh, pang'ono pang'ono. Zovuta sizingalephere koma we are trying. Okay, ah, muzatiuza. Ndipo ndiye ndizakuza, hey, a lot has happened. Hey, machula so Eh? ndiye ndimuuza ndani. Hey, Unena? ah ah, a lot has happened. Nanga usandiyimbira foni bwanji? Umaziwa nkhani zina sizingabhibhi kuti ndizikuuza pa foni, eti zikufunika kuti ndizizakuuza face to face, you know? Ehe. Yeah, Yeah. yeah, I know. I know. Yeru. Okay, ah, koma kunokodathana nazo. Ah, all right. Eh, Muzibaya. I should be coming in the next 2 days, 2 or 3 days. All right, muzatipeza. Can't wait Ndipo to ndenda see you. kusowani. Hey, ineso ndenda kusowani. Kwambiritu. Hey. I can't wait to hear all the stories. Hey, there are a lot of stories, my dear. Hey, zinozochita dabwa oh. Ay, ay. Ah, muzatiuza. Eh, ndizakuuza. Hey. All right. Ndikamabwera ndikuuza. I'll let you know. I'll call before I'm coming. All right. Yeah. All right. That will Okay. talk. Bye. Bye. Love you. Love you too. Ah, neba. Njoka, njoka. Yara. Makupera njoka. Yara. Eh? Yara. Njoka yalo wau. Abona ba? Njoka, ndimakupera njoka. Ne njoka yomwe ndi imene imatchulaso masamba yabwera. Ah, ndiyo. Masamba? Masamba awa. Ujeni inadusapo ndesi poison neba. Be idabwera ndi mpeniwo. Kodi mpenda bwana ine ayi ndimafuna ndiyibaye kumutu. Akulu ndinu achisiru. Masamba awiri onse wawa zikuoneka zoti mabedi awiri awawa munali masamba ngati awo. Neba Chief. ujeni. Ayi. Uku ndi nkhuku zakwa neba. Tatiyeni tikafunseni uku nkhuku zawo zinadya masi ineyoyi. Ndi nkhuku zakwa neba. Paja mmene ndimafesa muja ndimakuza nikuti cha Koma nanga ndende. afikapo tizifuna zoti tizadya mwanthandizira kuthirira kuja. Koma nanga ndende ndimesa ndimapanga poison ndiye munakadya poison si poison wa njoka. Poison wachokera kuti? Ndi njoka yadusayo neba. Ndi njoka ndi poison itu ndikupaseni muwafuna? A poisoniwo ndi njoka. Eh ndifake poison. ndi macho sapo neba. Mabedi awiri onsewa mwapanga ndinu. Ayi izi ni nkhuku sini. Nkhuku Siku zakuti- lichaona ndilatira ndikugogoda kuti ndikusokoneza ije ndimafuna ndikuze kuti nkhuku zakwa nebako zikuti ane ku aliko nkoyo Iya mwachidule ndiyankhule mawawa ndili pa ulendo. Ndi mwachidule ndinu achisiru amwene. Mwachidule ndinu bongwe chifukwa izizi mwapangazi. Amwene bwanji muzipanga zanu pa plot pano. Ndimakuwuza ne. Neba kwinaku ndi nkhuku iyi ni njoka inu ndi ine ndi ubale chineba ndi ubale chonchi ndimakuchoserani kuopa kuti mwina wake nanga nde poison akapanga santhu azaona nanga ndine pamudzi pano Ndi poisoniyo mpaka na kukatenga mpeniwo kodi Kunali- nkhukuzo zinabweresanso mpeni ndi kumata. manola mpeni ndaona njoka Okay, mabedi awiri awawa amabweranso ndi nkhuku nkhuku zimabwera ndi mpenonso kumadza thothola masamba onsewa apapa mabedi awiriwo. Mesa ndikuti ndi nkhuku nanga nde pakuoneka pa mpeni neba amene mukuoneramo. Chifi mukundiro ndikupita kokalalikira ingomaliza wapanga awawa awiriwa umalizenso iyo. Neba Ndikupita. ndi nkhuku zinazi sineyo neba. Eh, Singakupange chipongwe twini. Eh, ndi nkhukuzo muli kalabu imodzi iwenso ndi nkhuku ndi awa basi umalize onsewa se nthawi yolima ija ndimalima ndekha ndi abasi wamalize onsewo. Chipani chabwino neba. Bobo ndikamabwera madzulo ndipeza zoti palibe masamba pamene. Nde ulibe mchere? Masamba anga mchereso wangaso koma ndikuona ngati wandizolowera neba. Ase tangomaliza basi. Neba. Izi tizidya tonse za usiru. Deni ndikakudyera kuteko. Masamba waleza mvula yagwesa ambuye iwo ndikanize kudya masamba ndiye ndikadya uku. Ah, Shadow. Ah. Yes, yes. Inde ndithu. Takulandirani. Zikomo kwambiri. Kani basi? Zikomo. Kani basi? Zikomo. Kani muli bwanji? Ifalo ndimo, kani muli bwanji? Ndili bwinonso. Zikomo kwambiri. Eh, mwangotulukira. Eh. Eh, Ashadu mwaso watu muzi. Ah, ino ndino muzi momwe kodi? Eh. Unokuza khati kuva tikuona kuna kuti misokano chachali mulalo chachali zikwankwani mizimu. Mapepala maposta. Ndivomere zedi, ndasowadi. Ashadu wasuno bwanji. Ayi ndilipo, komano maziwa masiku mene akuyandikira mweti. Kuyesa kumangamanga maboti manati pena paliponse kuti tisazaoneke ngati tapita pa tsiku loyera. Eh, nzona alifa. Eh, koma ndilipo. Fatu muzimutu anyamata ndi ayi ali mbali yanu uchuluka kwambiri. Mix amene Inuyo munena zona ndina muzi momwe? Eh. Wakhala pasija. Paja pamene pamasegulira ayimpi anzanu bridge ya mtengo muzi paja. Iya. Muzi wa pasija pamene. Eh, amaja si IMP. Ame Ah, amenaja. Amenaja zimene zichapanga zija ndinawuza ina khali kansala osati MP. Karibu titu apa ndikumati. Ah, ife zokumwa zimene zozoto ayi. Ah, koma chani? Eh, pali zokumwaso zina zimakasuna kuti kunjoka panga chonchi. Magazetso azenda bwino. Ah, chabwino chabwino. Yeah. Ndithu. Ndakumvani ndi Eh, akubwereserani. Eh, zokumwa kwambiri. Eh, eh. Ah, ujeni achana. Eh. Inu mukupusha atu. Muna zona? Inu tikutoku ndi mukakhala kuwina kwache amati landslide kaya amati chani kutoku inu ndi mwina mopitirira. Oh. Inuyo kuti kuzanu ndi wina aliyense mmuzimu gogo nyamata kaya mwana kuti akubadwa kumene nkhani ndi yanu. Chifukwa tupaja olokuyambirira kwenikweni nani akuti tifuna tipange ndale zosiyana ndi ndale zonse. Eh, zonadi. Anthu adziwe kuna kuti miyoyo yawo ndiyofunika kuposa china chilichonse, kuposa ma t-shirt, kuposa ma caps. Iya, simono simono pamene pakumakhala vuto kwambiri ona kuti nankasi anthu akama nkuluja akumakati ngati tamva mbiri inayachi yoti akumaka ngongola ngongola mtawuni mu akumanamiza anthu zina ndi zina kumabwesa kumene kuja Ndipo ma t-shirt. akumangolanso zinthu zichi. Akulu shado amene ujayi kutoka amene ujayi tifuna timulilise toka amene amumva wazimangiliratu muzimu. I. Koma Koma ya, asaziphe ya. nkhani ndikanyamata. Shado ineyo Mwandipeza. pali nkhani ziwiri achinyamata so nankasi timasewera mipira amene mujamu nangona kuti Yes. mbwera msegule trophy Yes. simunabwere. All right. Yeah. Trophy ja imene tipanga. Tipanga launch in 2 weeks time. Ndimaitanisa ma jezi. Funa timu ina iliyonse ikhale ndi jezi. Okay. Komanso timu iliyonse ikhale ndi mipira yapangira ma training. Okay. Ndiye tikamapanga launch. Inadika ifa chazimene zoti katundu Mfane amene abwere. anyamata ndi tilipochuluka. Very good. Anyamata ndi pali matimu asikana pali matimu achinyamata. Ah, good. Komanso pali ati achembereza ndonda. Amati kachembere amene uso ali. Amati chembere mbaye. Okay, chembere mbaye ya ya ya. Chembere ndonda zimache chimanga. Achado so achipongwe. Sure. Okay. Kanina. Mazuwa abekana kuti achinyamata ife. Yes. Timathamanga thamanga. Okay. Thamanga thamanga. Anyamata pa town. Mwachangamuka. Thamanga thamanga. De masukani. Nabwera ndi business. Okay. Ana kuti ashado wabwino ndi amene ujayi. Amani business? Business. Business. Nkhuku. Nkhuku. Nkhuku imodzi. Nkhuku yanji mene. Amikolongwe. Kamana zomwe zathu zomwe zizi ma broilers. Iyoyo ni nkhuku. Nkhuku imeneyo Zachikuda izi. Ole zizi zonse zizizi akumapanga kaya kwabwera makhansala ena azipani zina. Nkhuku ndimaweta kale ndinazo zalokoloto. Muli nazo. Koma nkhuku imeneyo mulibe. Ndi nkhuku yanji amene. Tangopanga nangasi. Masukani basi atili pawiri pano. Masukani. Pangoleni. Oh. Muzinene masanga. Komano. Nangasi ndimapangira kuti anthu asamamve. Kuti zimene zimapangirani chani? Iyi. Asogoleni. Imene jayi kitoko inuyo ngoti mwatenga. Mwagula. Ehe. Zinthu 4 kapena 5 zimene zingakuthandizeni. Monga chani ndi chani? Inuyo kitoko pamene pajapo tingoyerekeza panga business eti yatheka. Yes. Munthu wangu yosapo nthenga imodzi mapiko aja kuti angozulapo chimodzi muchisungi. Chinacho munthu apita kukagulisa. Chithunzi chonsecho nkagulise. China chonsecho chinyama china chonsecho ndi mapiko munthu. Ndi ineyo nthenga ndizimangana chani? Nthangala ikuthandizani solo campaign. Ikuthandizani ona kuti si pano pamkuzuwa kana kuti pali zogendana-gendana mu anthu akamapanga misonkhano ngati fa chadu chatu ndi wachibwana ucha amene mukupikisana nawo ucha amene uja akumatuma anyamata. Amaoneka ngwakonda violence. Mmodzi mwa iwonso kutumidwa ndinali ineyo kutumidwa kuna kuti ndipite kumenya zikagenda miyala manena kuti yaya mkulu amene uja ndi wabwinobwino ndi wasmart ali bwinobwino ndi amatitani amatipasa. Ndi ife zoona kuti tizikamugenda amene singana singakwanisa kuti kungotenga Ndiye ndi pangolini zikugwirizana bwanji. Okay. Thangalayo mukatenga. Inuyo kuti kuti ulomwala ungakhala kuti wabwera pa inuyo simakuswani. Uzingokudusani basi vi. Khanga ndavala chipangolini. Tu kutoka imeneyo mali mabala juti. Anthu ene mukumaona kumangolemera wambawa. Kutoka ngati munapanga budget yanu ya ya 2 million ndio ndipezana kuti budget yanu ija yakwera afika muno pa 30 million. Chifukwa cha pangolini. Wa. Koma kuti ine ndikhale mu within my budget. 5 million. Ndi risk yaikulu imene. Si risk yayi, zabwino. Ndifanya na nkhuku nkhuku. Chabwino. Chabwino. Zikomo shaka. Ndikimbirana. Zikomo kwambiri. Koma muzi Bola kusunga uchi. Iyo, zimenezo simanena. Anyamata nthawi zinaso mmango amba tobwebwera. Zimenezo simanena. Mwamuzi mwanthu akufunani mpira. Umenyedwe. Tigwire ntchito Chembere chachane. Zabwinobwino, zabwinobwino ashana. Ah, good. Zikomo kwambiri. Chabwino chabwino. Zikomo. Atikunja kunopanga zinthu eh. Fikumangovutika kukasaka ndalama m'mabanki ena kugulisana apangolini ndizoona. Oh my God.